क्या नाम हो बंदे बाबू? नाम बंदे? विवेक। ओके, और उनका मम्मी और रिमा है और Hi sathi khan, apni khan sob ke bi welcome back kuri ase aru apni khan sob bi bhal ase koi kena hope kuri ase. Aji laga video tu bishi ekta morom laga apni khan laga osor te ani di ase. Thumbnail sai kena apni khan jani nishina bacha na, bacha ekjon ase, 4 sal laga, tai laga naam tu Vivek ase, Vivek Thapa, tai khan tu Nepali tribe para ase. To sob para first tu bacha laga bimar ki ase koile tu apni khan ke koi dibole mon ja tu tai tu cancer enika tumor ekta enika hoi kena ase koise tai la pet te. To tahan tu bimar tu kinika janise koa tu bacha tu last year July phane tai enika bimar hoi jaise koise. Bimar hoi kena tai 4 Mile phane jai kena check up kura tu doctor para koise etu tu tai laga enika enika bimar ulaise, cancer enika ulaise, apni khan tu Guwahati te jai kena he tai laga treatment tu kuribi enika koise koise. To takhan Guwahati te jai kena enika treatment kuri kuri kena 8 moina takhan, 8 months Guwahati te takhan boise. To apni khan bi jani thakibo, etia bahar jaga jai kena, nijor laga jaga te nohoi na, bahar jaga jai kena enika treatment kura tu kha loa, ghor bhara, bacha laga treatment te kiman problem, poisa para, sob poisa hi lage, enika ekta hoi jai. To takhan bi ekta middle class family ase, aro poisa para bi napara hoise. Poisa para kiman pare takhan kiman thakise sob khatam hoise. Tala grandfather laga side para bi takhan kiman tala grandfather para help kurise financially, takhan para help kurise tala grandfather para. To bacha laga tu operation kurise Guwahati te, operation kuri kena bi operation successful hua nai. Mane ekta aru problem ulaise takhan. To enika hoina takhan wapas etia ahi kena ase Dimapur te, Rangapara na Kashiram koisile, tai laga video koisile hoile moi pahurise. To takhan tate bohe, enika kuri kena aru ekbar operation kuribo tai laga. To etu karne bi takhan aru wapas jabo lagibo na. To poisa laga bishi madad lagi ase. Apni khan para moi laga previous video te bi bishi help kurise, brother Atung Konyak ke 5000 plus poisa aise. Aro enika hoi kena moi etu bi hope kuri ase, apni khan jiman bi moi laga video sai ase, morom para etu bacha ke help kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Prarthana para hoile bi, poisa para ekla nohoile bi prarthana bi kuri dibi. Aro kunba pare koise koile toh apni khan la dukh laga poisa para hoile bi 1 taka, 2 taka, apni khan kiman pare, 10 taka, 5 taka hoile bi sob manu para milai kena dise koile toh bacha laga jivan tu bishi bhal hobo age laga future karne koi kena apni khan ke etu bi janai di ase. Aro moi laga family members khan apni khan jiman jon bi sai ase, moi bi kobo napare moi laga video tu kiman viral hobo. Kile koile brother para bi tai laga video, tai toh ekta YouTuber ase, mukbanger ase, Nagamese film laga actor bi ase, Sanjay Magar Treasure koi kena tai laga vlogger, tai laga YouTube channel ase, aro tai laga mukbanger laga bi channel ekta ase, aro tai toh Nagamese film laga koa nishina, tai etu actor bi ase, Boss Meren laga bi tai laga film ase, Bosti Manu koi kena. To tai para bi video banaise, tai laga video laga through para hoile tai help kuri dibo koi kena. Hoile bi suddenly enika hoi jaise, video eman viral hua nai, aro moi bi kobo napare moi laga video kiman tak viral hoi jabo, sob. To etu karne aji moi apni khan laga osor te ahi di ase, morom para apni khan kiman bi pare, kiman taka para pare, apni khan morom para help kuri dibi. Kile koile etia hi tai laga jivan tu start hua ase. Cancer bimar enika ekta dangor dhuri kena enika chotu time para bishi dukh pai na. Kile koile moi laga bi bacha 4 sal la ase, aro moi tu bukhar sukhar hoile bi sob ama baba bi enika ase, bimar chotu motu hoile bi tension hoi jai. To etu 4 sal laga bacha para etia eman dangor bimar dhuri kena tai laga age laga future karne bi bhabna kuribo lage na. Etu karne moi laga family members khan apni khan jiman jon bi sai ase, morom para apni khan aru ekbar koi dibo, moi hat enika namaste juri ase apni khan laga osor te, apni khan madad kuri dibi koi kena, aro financially napara manu khan morom para apni khan prarthana hoile bi kuribi. Kile koile sob te bi poisa hi lage, etu bi nohoi, prarthana bi lage, aro doctor bi lage, enika hoi jai na. Etu karne aji laga video moi ifale para khotom kuri dibo, aro etu brother laga video bi moi dali dibo na, apni khan sai lubi, aro moi para kiman pare moi laga side para kotha kuri dise, aro moi bi madad kuri dibo koile moi bi enika ase ekta dukhiya manu ase, napara hoise financially, to moi laga video laga through para hoile bi moi bi help kuri dibo koi kena apni khan laga osor te hi ahibole pare, etu hi pare moikhan na, dukhiya manu khan to enika ase. To apni khan morom para aru ekbar koi dibo, video tu share kuri dibi, aro para tak help kuri dibi koi kena request kuri ase apni khan ke. To aji laga video moi ifale para khatam kuri di ase, apni khan ke next video tu log pabo. Till then, bye bye, take care. Oh, acha, to main thing tu pahori jaise moi. Asol kotha tu pahori jaise. Tai laga ama laga naam tu Rima Thapa ase, aro tai laga GPay number, bank account number moi laga description te dali dibo. Morom para apni khan jai kena taike Google, morom para apni khan jai kena taike help kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. Thank you so much. उनका घर ये है, ये घर है। तिम्रो? विवेक। ओ, अच्छा, के खेलेको यो? मार्बल? अच्छा, खै तिम्रो त्यो उयो देखाऊ त एक बार। अपरेसन गरेको जग्गा कहाँ छ? अपरेसन गरेको थियो नि, कहाँ हो? ओके, ये जगह में उनका ऑपरेशन किया था, वो ट्यूमर निकालने के लिए, लेकिन कुछ कारणवश ऑपरेशन नहीं हो सका। और कुछ बात मम्मी से भी हम पूछ लेते हैं, कैसा हुआ, क्या हुआ, किस लिए ऑपरेशन नहीं हुआ, पूछ लेते हैं। फ्रेंड्स, जो विवेक, जो बच्चा, वो मैं अभी मेरा साथ है, वो बच्चा और उसका माँ। बच्चा ये रहा विवेक। के नाम हो भनिदेऊ बाबु? नाम भनिदेऊ? विवेक। विवेक, ओके। और उनका मम्मी और रिमा है। और एक्चुअली ये बच्चा लास्ट ईयर जुलाई से बीमार है। जुलाई में आपको इसको सुनने में आया है, रेफरल हॉस्पिटल में जाके भर्ना किया था। और मैं 15-20 दिन बैठने का बाद में डॉक्टर ने कहा कि इसको कुछ बीमार कुछ अलग है, आपको गुवाहाटी ले जाना पड़ेगा। इसलिए गुवाहाटी में ले जाकर उन्होंने ट्रीटमेंट शुरू किया। तो ट्रीटमेंट में शुरू करते करते अभी 2023 भी हो गया। ढेर सारे पैसा जितना भी था उनका पूरा ख़त्म हो चुका है। और पिताजी भी जॉबलेस, उसी का चक्कर में, बच्चा का चक्कर में इधर उधर भाग दौड़ करते हुए। और mummy just house wife है। उनका एक ग्रैंडफादर है, ग्रैंडफादर जितना सकता है उनका हिसाब से कर चुका है अभी तक, फिर भी अभी फाइनेंशियली बहुत वीक है। इसीलिए उन्होंने मुझे बोला कि एक छोटा सा वीडियो बना दीजिए, ताकि कुछ हेल्प हम आपका तरफ से, तो मेरा तरफ से, मेरा यूट्यूब फैमिली को मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। फ्रेंड्स, आपका प्रार्थना, आपका प्रेयर बहुत ज़रूरी है इस फैमिली के लिए। हम अगर सका तो फाइनेंशियली कुछ हेल्प कीजिए, कितना भी रकम हो आप कर सकते हैं। कोही नि, एक दुईवटा कुरा भन्छु। केमा भन्छु? नागामिसमा भन न, हिन्दी के हुन्छ? Moi la bacha ase, mohan Guwahati te treatment kuri ase, etia toh bi bhal hua nai. Etia toh BBCI te ase, Guwahati Cancer Hospital te. Apni khan help kurile bhal thakise. Aru pray bi kuribo moi la bacha karne. Acha. Lamba treatment jabole ase, second stage te ase etia bacha toh. Apni khan tate Guwahati te thaki ase etia? Mohan Guwahati te 8 mahina hoi jaise, bohi tate ase mohan bi etia. Acha, Guwahati te matlab kenika, hospital thake na kenika? Mohan room bhara loi kena bohi ase etia. Acha. Bacha la treatment choli ase. Aru apni kun kun thake tate? Mota, bacha, moi. Tinjone thaki ase na? Ekla thake. Acha, acha, okay, okay, thik ase. Bacha to besi busy itu ase bacha to. Babu, कहाँ छ तिम्रो अपरेसन गरेको, कहाँ हो? खै, देखाउ त, अपरेसन कहाँ गर्यो? ओ, यहाँ हो। अच्छा, so friends, actually उसका अपरेसन किया था, कहिले गरेको अपरेसन चाहिँ? यो महिना, ये साल मार्च में ऑपरेशन किया है, लेकिन सक्सेस नहीं हुआ क्योंकि हमें कुछ प्रॉब्लम निकला है, इसीलिए उसको फिर दोबारा करना पड़ेगा। लेकिन अभी कर नहीं पा रहा है, अभी केमो मार रहा है। केमो कुन कति मार? Second dose. Second dose, अच्छा। अभी chemo second dose मार चुका है और अब फिर शायद आज ही जाएंगे। फॉर्चुनेटली वो लोग घर में आया है कुछ कारणवश, इसीलिए मैं उनसे कुछ बात करने को मिला है और बच्चा को भी मिला है आज। और नहीं तो मुझे गुवाहाटी में जाना पड़ रहा था, लेकिन फॉर्चुनेटली वो आज यहाँ है, दीमापुर में है अभी फ़िलहाल। दीमापुर काशीराम में है अभी। और उनको any kind of financial help अगर मिलता है तो बहुत अच्छा है। उनका अकाउंट नंबर या तो जीपे मेरा डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। उसका माँ का नंबर भी होगा उधर, आप नंबर में भी संपर्क कर सकते हैं। और प्लीज़ हेल्प कीजिएगा और प्रार्थना भी कर दीजिएगा, ताकि ये फैमिली को सुख शांति मिले। तो फ्रेंड्स, आपका near and dear के पास, ताकि वहाँ से भी कुछ प्रार्थना, कुछ हेल्प इस फैमिली को मिल सके। प्लीज़, प्लीज़ देख लीजिएगा। बच्चा बहुत बिजी है, बीमारी से भी नहीं लग रहा है। हेलो, हेलो, विवेक, यता हेर। बाई बाई भनिदेऊ, बाई बाई भनिदेऊ, बाई बाई, हाँ, by by uncle, by by, मुखले भन बाबा, by by, by by. हाँ, ये बच्चा ये है। सो Friends, thank you, thank you for watching. ऐसा वीडियो फिर मैं time to time लेके आऊँगा। See you in my next video. Bye bye.